Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah sè èrahmatin Allah. Asokkor dâ' ka Allah. Jhâ' bu-ambu kaangghuy asokkor, sopajâ Allah nambâi nè'mat dâ' ghulâ bân panjhennengngan. Kalabân maos alhamdulillah, èghuna'aghi nè'mat Allah kalabân ajhâlân ridhâna Allah kaangghuy nyarè cinta ridhâna Allah. Shalawat bân salam èatorraghi dâ' Nabina Muhammad. Jhâ' bu-ambu maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, sopajâ paghi' bisa atemmo apangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Bisa ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnya' maca shalawat. Karna shalawat jhughân bisa madâteng rahmat dâri Allah Ta'ala. Para jemaah, torè alanjuttaghi hadis sè bâri'. Bâri' ka'dinto rukun iman ghi' ta' lastarè karè duwâ'. Kan rukun iman bâdâ ennem. Iman dâ' ka Allah lastarè, iman dâ' ka malaèkat Allah lastarè, iman dâ' ka kètab Allah lastarè, iman dâ' ka utusan Allah lastarè. Torè lastarè èjellassaghi maksoddhâ. Qala musannifu, wa tu'mina wal yaumil akhir. Iman dâ' ka dina akhèr, yakni kodhu parcajâ ghulâ bân sampèyan bahwa kehidupan ka'dinto akan berakhir, yakni hari kiamat. Pastè dâteng hari kiamat bân bhâkal èadhebbhi dâ' ghulâ bân sareng ghulâ bân panjhennengngan. Kiamat nèka mètorot sabâgiyân dâri bânnya' katerrangan ka'dinto bâdâ duwâ' macem, bâdâ kiamat kubra, kiamat sè saongghuna, yakni pas sobung kabbhi. Karè aobâ kahidupan akhèrat. Kiamat kubra nyamana kiamat sè rajâ. Pas sè nomer duwâ', kiamat sugra, yakni kematian. Sadhâjâna makhluk, kullu nafsin dha'iqatul maut, sadhâjâna sè andi' nyabâ bhâkal matè. Nah, ka'dinto menandakan bahwa kiamat, kodhu yakin ghulâ bân sampèyan. Bân kiamat ka'dinto, kiamat kubra dhâggi' nèka tahapanna lanjhâng. Lanjhâng artèna saamponna kiamat, terros bâdâ hari kebangkitan, dibangkitkan polè manossa. Terros èpapolong neng è mahsyar. Neng sèttong tempat nyamana mahsyar. Marè ka'dinto manossa ka'dinto bhâkal èhisab. Ètanya'aghi, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim," neng è arè ka'dissa', pada hari itu. "Nakhtimu afwahihim," èkunci. Bibir-bibir ghulâ bân sampèyan èkunci, ta' bisa abhânta. "Wa tukallimuna aydihim," sè abhânta nè tanang dhâggi'ân. Bhâkal abhânta tanang, ngabâlâ. Dhâddhi paghi' kancana bâri' bâdâ malaèkat Atid bân Raqib, catetan, èpapaddhâng, marè ka'dinto èhisab. La tanang dhâggi' sè abhânta. "Wa tashhadu arjuluhum," bân soko ka'dinto bhâkal dhâddhi saksè. Iyâ, jhât engko' saksèna, ca'èpon. "Bima kanu yaksibun." Atas napa sè èlakonè nèka bhâkal èhisab kabbhi paghi', ghi. Mangkana ka'dinto, mapolong amal bhâghus sopajâ hisabbhâ bânnya'an sè bhâghus. Hisab nèka artèna mèntaè pertanggungjawaban. Nah, toh neng è arè kiamat, marè ka'dinto terros ètèmbhâng, nyamana yaumil mizan. Antara amal bhâghus bân jhubâ' ètèmbhâng, kemma bânnya'. Mon berrâ'ân sè kanan, berarti bânnya'an sè bhâghus. Mon berrâ'ân sè kacèr, terros lanjhâng ka'dinto, marè ka'dinto bâdâ nyamana ka'dinto Siratal mustaqim, tètèyan. Orèng bhâkal nètè neng è attassanna jhâlân, neng è tètè sè lanjhâng, kènè', anèka nyamana sirat, anèka mon ghâgghâr, ghâgghâr ka naraka. Naudzubillah. Tapè bâdâ sè langsung ceppet, srat. Lah, nèka bhâkal èadhebbhi kabbhi. Tapè bâdâ orèng sè langsung pas bles, langsung kiamat, langsung maso' ka sowarghâ bâdâ. Ta' tatemmo bân sirat, bân mizan, bân hisab ta' mo-katemmo. Lah, ka'dinto sabâgiyân orèng tartemto. Mangkana torè, ghulâ bân sampèyan nèka, ghi dhunnya nèka ladangnya akhèrat. Tamennin ladang nèka kalabân tamennan sè ghus-bhâghus, paghi' dhing arè kiamat, nèka maka karè panèn ghulâ bân sampèyan, ghi. Nah, ka'dinto mangkana. Lah, nèka arè kiamat nyamana. Kodhu yakin parcajâ ghulâ bân sampèyan dâ' ka arè kiamat. Ka'dinto. Wa tu'mina, bân iman kaulâ panjhennengngan ka'dinto bil qadri, dâ' sadhâjâna katantona Allah. Khairihi sè bhâghus, wa syarrihi bân sè jhubâ'. Allah nèka aparèng katantowan nasib ghulâ bân sampèyan. È manossa nèka bilâ ampon usia 4 bulân dâlem kandungan, 40 arè sè partama berupa gumpalan darah, 40 arè kedua berupa gumpalan daging, 40 arè ketiga anèka berupa can ghi' purun lengkap tubuh manossa pon, ghi. Anèka lengkap pon. Lah, neng è 40 arè ketiga, yakni 4 bulân, mangkana orèng mon begitu 4 bulân hamil, jhâ' kaloppaè bâdâ'âghi salameddhân parnyo'onan dâ' ka Allah. Maca sorat Luqman sopajâ ana'na ahlakka akadhiyâ kalowarghâna Sayyidina Luqman. Maca Suratul Waqi'ah sopajâ ollè pangampunan bân èparèngè rejhekkè kaghâmpangan. Maca Yasin sopajâ salamet, maca sorat Yusuf sopajâ ghântheng enga' Nabbhi Yusuf, maca sorat Maryam sopajâ nèka. Coba ngonjhâng orèng sè onèng ngajhi mon la andi' hamil 4 bulân, kènga'è andi' ana', kompoy hamil 4 bulân, ka'dinto ondhâng. Bilâ ampon dâpa' ondhâng. Sè onèng ngajhi, maca sorat-sorat Al-Qur'an, kalabân parnyo'onan. Sopajâ napa? Èparèngè. Karna napa? Polana è omor 4 bulân ka'dinto Allah aparèng katantowan. Omorra pon ètantowaghi ghulâ bân sampèyan. Nasibbhâ ghulâ bân sampèyan, jhudhuna ghulâ bân sampèyan, kabbhi nèka ètantowaghi. Lah, katantowan Allah nèka bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè jhubâ'. Lah, nèka sadhâjâ Allah sadhâjâna. Katantowan Allah nèka bâdâ duwâ', kènga'è, ghi. Nyamana qada bân qadar. Qada nèka katantowan Allah sè ghi' ta' terjadi. Can ghi' purun, kaulâ èparèngè katantowan omor kaulâ jhâ' mongghuwâ 90. Can ghi' ta' terjadi, ghi. Ya, nèka ghi' berarti qada nyamana. Mon jhudhu kaulâ pon ètantowaghi, anè nyamana qadar. Oh, Taufik anèka èpadhâddhi lakè', berarti katantowan Allah kaulâ lakè'. Sampèyan binè', berarti katantowan Allah nèka binè'. Dan nyamana qadar. Qada nèka katantowan Allah sè ghi' ta' terjadi, qadar nèka katantowan Allah sè ampon terjadi. Mon can rèng Madhurâna takdir. Takdir. Waduh, ya Allah, dinyon takdir ta' bisa èobâ, pon. Mon la takdir, ah. Bâdâ orèng apes labu, ya Allah, jhâ' palabuwaghi, jhâ' la tabbhughân. Pon èpabinè, ya Allah, jhâ' pabinè abdhina, ta' bisa. Sadhâjâ katantowan Allah, baik qada bân qadar nèka ta' bisa èobâ. Qada nèka bisa èobâ kecuali kalabân du'a. La yaruddul qad'a illa du'a, ta' bisa ngobâ dâ' katantowan Allah kecuali adu'a. Orèng adu'a, "Ya Allah, moghâ-moghâ abdhina nyo'on dâ' ajunan èparèngana omor sè lanjhâng sè barokah." Kan adu'a, ghi. "Ya Allah, nyo'on rejhekkè ajâ, moghâ padâ sampèyan adhâghângnga." Bâdâ orèng molana mokka' dhâghângan. Atau mangkat adhâghâng, "Ya Allah, dinyo'on, moghâ dhâghângan abdhina èparèng laris." Adu'a nyaman. Teppa' jhâlân bi' Allah Ta'ala ètarèma du'ana. Pas napa sè asal èkatantoaghi èparèngè rejhekkè sè sakonè', pas èparèngè bânnya' bi' Allah. Karna pon èobâ bi' Allah, ma' bisa èobâ polana adu'a. Dhâddhi, ka'dinto katantowan Allah, kodhu yakin ghulâ bân sampèyan atas sadhâjâ katantowan Allah. Pon. Dhâddhi, rukun iman nèka bâdâ ennem. Qala shadaqta, marè èjellassaghi sareng Rasulullah tentang iman orèng ka'dinto, bâng, shadaqta, lerres sampèyan, ya Rasulullah, bhender. Qala, pas adhâbu orèng ghellâ' ka'dinto sè namoy ka Rasulullah, "Fa akhbirni anil ihsan." Kabhârraghi atau jellassaghi dâ' kaulâ napa sè anyama ihsan. Aghâma nèka bâdâ tello', ghi. Sèttong Islam, artèna aghâma nèka didirikan dalam tiga hal. Sèttong Islam, yakni rukun Islam. Ajhâlânnaghi rukun Islam. Dua, iman, keyakinan, keparcajâ'ân ghulâ bân sampèyan sè ennem ghellâ', ghi. Pas sè nomer tello', ihsan. Dhâri tello' nèka kodhu èjâgâ, perhatèyaghi bi' sampèyan. Rukun Islam lakonè, iman kodhu pacekka', ihsan kodhu andi' sampèyan ihsan. Napa ihsan, torè? "Fa akhbirni anil ihsani," kabâlâ ka engko', ya Muhammad, apa sè anyama ihsan? Qala, maka pas adhâbu Rasulullah, ini penting, ghi, pèkkèran, ngèdingngaghi, jhâ' man-kamman samangkèn, ghi, masèttong, ghi, malè onèng, malè ta' parcoma, asolat, Allahu Akbar, tadâ' hasèlla ko' apa? Adu'a ta' sè malè nèka karena apa? Kènèpon ghellâ' nèka ta' andi' ihsan. Torè samangkèn tentang ihsan pajellas. Malè onèng sampèyan. Qala, maka pas adhâbu Rasulullah, "An ta'budallaha," yakni ibadah ka Allah Ta'ala, "ka'annaka," sapertè bâ'na jârèya, sapertè bâdâ bâ'na jârèya, "tarahu," ngatèla'è bâ'na dâ' ka Allah, melihat Allah. "Fa in lam takun," maka lamon ta' bisa atau ta' bâdâ bâ'na, "tarahu," ngatèla'è dâ' Allah, maka "fa innahu yaraka," maka bâ'na rèya aromasa jhâ' lamon Allah ngatèla'è ka bâ'na. Lah, nèka ihsan. Ènga'è, orèng ibadah kodhu andi' sifat ihsan. Asolat sampèyan. Allahu Akbar, aromasa. Mè' orèng asolat kan ngadhep ka Allah. Ghi. Orèng asolat ngadhep ka Allah. Orèng asolat kodhu andi' ihsan. Dâ' remma ca'èpon ghi' bhurun. Sampèyan aromasa seakan-akan bâ'na ngatèla'è Allah, tapè kan ta' mungkin andi' parasaan bâ'na nèka ngatèla'è Allah ghulâ bân sampèyan. Tapè ghulâ bân sampèyan kodhu andi' romasa jhâ' lamon Allah ngabâs ghulâ bân sampèyan. Paddhâng dâ' ghulâ bân sampèyan. Paddhâng dâ' ghulina ghulâ bân sampèyan. Paddhâng dâ' essèna atèna ghulâ bân sampèyan, karettek atèna, pèkkèranna Allah onèng, kèngèng ta' bisa dibohongin. Mangkana para ahli tasawuf ka'dinto menekankan dâlem masalah ka'dinto, orèng ahli tasawuf, orèng sè ongghu-ongghu muraqabah, ihsan nèka bâdâ duwâ' tingkatan. Sè nomer sèttong anèka wajib, dâlem artian orèng ihsan sè nomer sèttong nèka tingkatna sè wajib. Dâ' remma? Maksoddhâ orèng ka'dinto ketika abâ'na ka'dinto asolat mabhâghus ongghu dâlem solatta. Apasa pabhâghus ongghu dâlem pasana, awirid pabhâghus ongghu dâlem wiridda. Anèka nyamana orèng sè ihsan. Ketika Allahu Akbar, aromasa jhâ' lamon abâ'na ngadhep ka Allah, Allah ngatèla'è, ngabâs dâ' ghulâ bân sampèyan, ghulina ghulâ bân sampèyan. Onèng jhâ' lamon Allah nèka attas sadhâjâ ibadana ghulâ bân sampèyan nèka nyamana ihsan. Wajib nèka, mabhâghus. Mangkana orèng asolat mon mit-calemmètan nè-bânnè ta' èpateppa' èman. Karna Allah nèka nèngalè ka ibadana ghulâ bân sampèyan. Torè samangkèn obâ. Sè molaè bilân solat man-ka'amman pèkkèranna. Bâdâ orèng solat onèng. Mon ghulâ ta' kèra onèng kecuali orèng tertentu, bâdâ orèng lambâ'. Syaikhona Kholil nèka satu saat entar ka masjid, marè ka'dinto pas bâdâ orèng bhâreng santrèna, pas adhâbu Syaikhona, "Cong, Bâ'na terro taowa orèng asolat nyo'on rebbhâ? Iyâ, abâ' sè sarè neng è masjid. Dimma bâdâ orèng asolat nyo'on rebbhâ? Jhâ' tadâ' ca'èpon santrèna Syaikhona nèka. Marè ka'dinto sobung kèyaè ca'èpon santrèna. Bâh, ma' tadâ', Cong, waro. Orèng rowa solat nyo'on rebbhâ. Ghulâ ta' dhudhi sampèyan waro. Sallallahu Muhammad. Waro rè, arè. Orèng rè asolat nyo'on rebbhâ. Ini jhâ' ngabâdina jhâ' ghulâ tinggal. Bânnè orèng nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' nyo'on rebbhâ dhâbuna kèyaè, jhâ' rèng jhâ'-enjâ' ta' nyo'on rebbhâ. Pas rowa solat, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," langsung bâlândas. "Eh, Pak, Pak, Pak. Ka'dinto kèyaè. Dâmma mara ghubur solat. Abdhina kasusu ngarè'a sapè tandhâ." La, Cong, ju. Pèkkèranna è bâkto asolat abâ'na enga' ka sè ngarè'a. Jhânjhiyân. Entara noro' ngèrèng kamanten atau lamaran. Aghi' ta' solat dhuhur èdhântè' pokol 12.30 sè mangkadhâ karna èdhântè' kabbhi. Asolat Allahu Akbar, ghi' ko' èdina'aghi ko'. Bâdâ kan, ènggi? Lha, nè obâ, pon. Ta' ihsan nyamana ghânèka. Orèng, Allah onèng, mon ghulâ ta' onèng, tan. Husu' enjâ' bâro ta' onèng, tapè mon Allah onèng. Lha, nèng orèng sè ihsan wajib mabhâghus dâlem ibâdâna. Adzikir aromasa jhâ' lamon Allah mèreng dzikir sampèyan, onèng pèkkèranna sampèyan, onèng parasaanna ghulina atèna sampèyan. Dâremma carana? Sè duwâ', nomer duwâ', tingkatan nomer duwâ' nèka kodhu parhatèyaghi. Yakni tingkatan sè orèng duwâ' nèka, orèng sè aromasa ongghu abâ'na èolatèn bi' Allah nyamana muraqabah. Dâremma muraqabah, aromasa jhâ' Allah semma ongghu kalabân abâ'na, aromasa jhâ' lamon Allah nèngalè ka abâ'. Allahu Akbar, aromasa jhâ' lamon sè èadhep Allah, Allah bâdâ è adhebbhânna. Aromasa ongghu abâ' jhâ' lamon Allah nèka bâdâ è adhebbhânna abâ'. Nè muraqabah nyamana. Mon sampèyan bisa enga' nèka, mangkana ketika molaè atakbir. "Usalli fardhal asri arba'a raka'ati mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar." Tekkannaghi neng è atèna, aromasa jhâ' lamon abâ'na ngadhep ongghu. Pas sampèyan asompa, ajhânjhi ghi' bhurun ngoca', "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Maca sampèyan, "Inna sholati," dhinèng saongghuna tang solat. "Wa nusuki," bân tang ibâdâ. "Wa mahyaya," bân tang odi', "wa mamati," bân tang matè, "lillahi rabbil alamin," kaangghuy Allah. Pasra ongghu. Lha nèka orèng sè ihsan. Muraqabah ongghu mon orèng kor ongghuwân antara ucapan, pèkkèran, parasaan, ongghu-ongghu ngadhep ka Allah. Coma kadhâng sè usu' nèng sakejjhâ' kadhâng. Solatta molaè takbir, teppa'na takbir, Allahu Akbar, usu', kabira, walhamdulillahi katsira. Bâ, enga', iyâ. Ma' pas engko' jemor karak te' tolong. Ah, enjâ', Allahu Akbar. Duh. Rem, mriki anu kok mangan, tolong kala kena, pon. Mandhâman. Kadhâng sanèka èngghi napa bhunten? Jujur bhâi kan èngghi, ghi. La mangkana orèng sè ihsan dâremma. Ta' bisa ghulâ bân sampèyan nèka nèngalè Allah, tapè mon aromasa jhâ' lamon Allah nèngalè dâ' ka ghulâ, wajib sampèyan aromasa Allah ngolatè, ngatèla'è, onèng dâ' ka ghulina ghulâ, onèng dâ' ka atèna ghulâ, onèng ka pèkkèranna ghulâ bân sampèyan nèka. Anèka nyamana ihsan. Ala kulli hal, alakowan neng kadhibi'ân, ala kulli makan neng è kamma bhâi, parappa'na dâremma bhâi, ala kulli zaman, sèyang malem, seppè rammè aromasa jhâ' lamon Allah nèngalè, ta' bisa disembunyikan dari Allah. Anèka orèng sè ihsan. Mangkana ajhâr, latè parasaan nganèka. Bilâ? Jhâ' ghi' dântè' polè, jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka pon èbhârâttaghi parjhâlânan pon jhâ' sakèng entar Jenggawah dâpa' ka Jhâti ghulâ bân sampèyan. Sareng mon sè duwâ' nèka entar Jenggawah, ghi' dâpa' ka Kerrang Tengnga. Mon sè abhânta nèka entar Jenggawah, pon dâpa' ka Jhâti. Paham ghi? Ngartè pon maksodda ghi? Yâ torè, ghulâ bân sampèyan. Bilâ polè, jhâ' tunda polè. Ghân samangkèn. Ghân samangkèn. Ongghuwân penting anèka latè. Sè onèng sèra, abâ' dhibi'. Ta' bisa diceritakan ka orèng laèn, "Mon ko' khusu' tang solat." Ta' bisa dibohongi. Sè onèng ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan nèka ghulâ bân Allah. Abâ' dhibi' sareng Allah. Nèka ihsan. Paham ghi, pon ghi? Nah, nèka. Qala, pas ngoca' orèng ka'dinto, "Akhbirni, akhbirni, oh, fa akhbirni, maka kabâlâ ka sèngko', anis sa'ah, tentang kiamat." Orèng ka'dinto pas atanya polè ka Rasulullah, "Kabâlâ ka sèngko' tentang kiamat." Tentang kiamat. Qala, maka pas adhâbu Rasulullah, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'ili." Ma mas'ulu, apa sè atanya, anha, tentang kiamat jârèya, bi'a'lama minas sa'ili, lebbi tao tentang sè ètanya'a, ètèmbhâng sè ètanya'aghi. Sè atanya rèya lebbi tao. Jawabanna Rasulullah ketika orèng atanya jâ, "Coba kabâlâ bilâ kiamat, dâ' remma kiamat?" Maka Rasulullah ajâwâb ka orèng jârèya, "Sè atanya lebbi tao." Ènto. Qala, maka pas adhâbu orèng ka'dinto. Pas adhâbu, "Fa akhbirni, kabâlâ ka sèngko', an amaratiha, tentang tandhâ-tandhâna kiamat." Mon kiamat bilâ sè dâtengnga kiamat tadâ' sè tao. Kèng mon tandhâ-tandhâna kiamat molaè bâdâ. Nah, bâdâ tandhâna kiamat. Ka'dinto. Qala, "An talidal amatu," bilâ bâdâ budhâk binè' rabbataha, ngalaèrraghi budhâk binè' jârèya. Ana'na towa, anapa dhâddhi towana? Artèna ana' budhâk binè' ngalaèrraghi, tapè dhâddhi towana, dhâddhi jhârâghâna. Artèna budhâk binè' la ngalaèrraghi towannya. Maksodda ngalaèrraghi jhârâghâna. Mon la bâdâ budhâk binè' ngalaèrraghi jhârâghâna. Apa maksodda? Artèna, bâdâ orèng jhârâghân andi' budhâk èkapolong tèdung budhâ'ân, pas lahir ana', berarti kan ana'na jhârâghân, berarti dhâddhi jhârâghân. Yakni ana' sè azina, budhâk sè azina atau pembantu sè azina bhâreng bân jhârâghânna. Ajiyâ berarti molaè tandhâna kiamat paddhâng. Na'udzubillah. "Wa an taral hufatal uratal alata ri'as sa'ili." Mon la bâdâ ngatèla'èn bâ'ân jârèya orèng ta' sandalan, telanjang kaki atau ta' kalambhiyân, sè ngowan embi'. Yatawaluna fil bunyani, yakni berlomba-lomba anèka membangun gedung sè tèngghi. Nomor dua, di antarana tandhâna mon la bâdâ orèng ngowan embi' ta' sandalan, yakni orèng malarat. Tapè pas ternyata abangun roma-roma sè gus-bhâgus. Ajiyâ berarti molaè tandhâna kiamat. Artèna lambâ' malarat, kèng satèya la soghi. Kan samangkèn bânnya' sobung rèng malarat, pon ghi? Mon lambâ' roma bing-tabing ghulâ enga'-enga' onèng ghulâ. Jâpo' ghulâ lambâ'. Roma nè'-kènè'an ghulâ enga'. Ghulâ kadhâng mèkkèr, mon lambâ' ma' ta' sella', yo. Engko' sè tarètanan 10. Bâkto kassa' ghi' anu, rèng kan ennem. Ghulâ kaka', kaka' ghulâ alè' kabbhi. Romana ghulâ kènè' lambâ'. Kamar sèttong. Tapè ma' ghi' lega can nèka. Mon samangkèn jhâ' la pola. Andi' ana' empa' bhâi pon romana pola roma sajjhâ. Samangkèn ternyata roma la jâ-rajâ kabbhi kan nèka. Sobung roma nè'-kènè'an pon. Artèna pon molaè gheddhung kabbhi. Lah nèka berarti molaè kiamat pon para'. Wah, mon dhiyâ ta' bângona bhâi, molaè jhâu kiamat jhâ' la pon. Jhâ' rèng jhâ' la dâpa' ka bâktona kabbhi Allah, abâli can ghellâ' katantowan sadhâjâ kasokanna Allah. Ta' patè paddhâng, ta' ngèbâ kacamata. Summanthalaqa, maka pas berlalu atau keluar atau nyingghâ orèng ka'ènto. Falabistu maliyan, falabistu engko' neng-enneng ghi' maliyan sakejjhâ'. Oh, dhâbuna Sayyidina Umar. Maliyan, oh, dâlem bâkto sè cokop. Artèna Sayyidina Umar, orèng jârèya kalowar, pas Sayyidina Umar ghi' neng-enneng sareng Rasulullah. Summa qala, maka pas adhâbu Rasulullah, "Ya Umar, wahai Umar, atadri manis sa'ili, tao bâ'na sapa sè atanya ghellâ'?" Qultu, maka mator sèngko' ca'èpon Sayyidina Umar, qultu, mator sèngko', atau ajâwâb sèngko', "Allah wa rasuluhu a'lamu," Allah sareng utusanna, yakni sareng Rasulullah sè onèng. Qala, maka pas adhâbu Rasulullah, "Fa innahu Jibrilu," iyâ jârèya saongghuna malaèkat Jibril, maka jârèya saongghuna malaèkat Jibril, "Atakum yu'allimukum dinakum," yakni malaèkat Jibril sè dâteng kaangghuy napa ngajhârin tentang aghâma. Sè nomer duwâ' ka'dinto malaèkat Jibril rabu ka Rasulullah, aka'ènto kalabân wujud manossa. Ka'dinto mengajarkan, menandakan bahwa Allah mapaddhâng dâ' ghulâ bân sampèyan bahwa malaèkat ka'dinto bisa berwujud manossa. Ma' saka'dinto, mèlè ghulâ bân sampèyan nè ta' bân-sarobân, pas èya-sèya'aghi bi' orèng ka'dinto padahal lastarè tolong. Ka'dinto menandakan bahwa abâ' nèka jhâ' bân-sarobân ka orèng. Bâdâ orèng, "Assalamualaikum," ènga'aghân sè mellas, sapa rè ma' ta' toman tao. Tako' mè' teppa' ka malaèkat. Èkoca'èn bi' sampèyan bân ghulâ jhâ' mongghu, naudzubillah, tè' bi-sarbit, tako' mè' teppa' ka malaèkat. Paham pon, ghi? Lah, ka'dinto moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Torè Islamma amallaghi kalabân bhâghus, imanna jâgâ sampè' matè, jhâ' sampè' rosak iman, jhâ' sampè' korang. Pas sè nomer tello', kodhu andi' sèfat ihsan aromasa, jhâ' lamon abâ' ka'dinto salalu èawasèn, ètèngalèn sareng Ghustè Allah.